Baba Goria ni, Baba Goria Mission ni General Secretary mangnang Roton Kanti Jamatia no kok. Boni pore ready tongmani bagwi kobokjago Swapna Jamatia. Swapna Jamatia no rally yapharani bagwi kobokjago chini Baba Goria Mission ni Organizing Secretary mangnang Ramkumar Jamatia. Boni pore ready tongmani bagwi kobokjago Niha Jamatia. Bono yapharani bagwi ang chini ha hodani kormi mangnang Soilen Kumar Jamatia sir no kobokjago. Boni pore ang ready tongmani bagwi koboknai chini satri Purno Kumari Jamatia. Purno Kumari Jamatia no yapharani bagwi chini cashier mangnang Durjoy Jamatia no kobokjago. Tabok chini borokno sokat romani porbo pailha. Chwng tabok chini sobhapoti kok thaisa thainwi samani pore o tini ni sobha painai, boni pore o chwng joto buthuk khe thangwi chini boys hostel o mai khosa kholwi, je sapha hwnkhe nok thangmani hwnkhe thangnai, thangmaya hwnkhe chini oro thujaknai bebosta tongo, chwng oro no thulai. Hwnkhe ang koboknai chini tini sobhani sobhapoti mangnang Karno Kumar Jamatia no kok thaisa thainwi samani bisingo tini ni sobhano mosowi rwmani bagwi. Belai khe tini doito romwi oroni o chini ha hoda bai chalokjak o coaching center ni porinai, porinaijwk thani phainai borokno ha hoda bai yachak sokmani pandao joto ongshogrohon khai phainai borokno tini ani khani khulumung yapharwi kokthai thainwi samani bisingtwi tini sobhano meeting lainai. Tini chwng kisisa chikonsa hwnma hai. Sadharon orono ha hoda bai chalokjak headquarter o drop out coaching center chalok thani o. Coaching center ni chalok thani o daitto rwjagwi management ni samung tangdi hwnwi berjakjakmani ba. O berjak thani o tongjakmani bagwi sadharon o coaching center ni committee rok bai nwng khlai jakjakmani no sara rwui phai sokbai jana tini ha hodani hoda okra tei bo sara Jamatia hodani Baba Goria Mission no naikai khai tongnai ni achuk thangnogra president tei borani o ha hodano porichalona khainani bagwi daitto manjak chini GS, ha hodani GS, tei borokno Baba Goria Mission ni Central Committee ni poja manjak GS tei borokno jotono o porichalanano chubachu rwui, phan rwui tongjanai, chayano chao ni hwnwi tisaui tanglaijanai borokni thani ani jotoni thani koimung, karon tamani bagwi chwng omo haino ma khai boto jotoni thani no uansukmani tong khna. Teibo oroni porinai, porinai je hwnwi phainai borok bo. Jara ani purbo bokta sanairok poriskar babe sai kwlang thangkha, kintu o rule no, o discipline no nirok mani ma cholinai, omo no mani ya betikrom khaina ang kwlai. Nirokni bobisotni lama porjonmo hamya wngnai, bono nirokni thani no nirok buji nadi, karon takni batch o 32 jona wngmani second division. Tak bwskangni batch o wngkha nirok tabuk bwkhao romwi mananai chwng jotono orono first division se pass khaisinai hinwi target ma khainai. Karon semarokni hai, hamasarokni hai, nirok janja school o thangya yaono ha, tak nirok sajagwi bo tongo. Bwskango hwnkhe no nirok kwrwngsa jagao se nirok porikha ma rwsinai jaga, janja school o thangya yaono ha. Karon janja school thangmani wngkha nirok je porikhani gap o wngkha nirok o teaching no nirok manya. Karon bo gap o hwnkhe nirok hai nogo hai ajariya se ma tongo. Jara oroni teaching staff rok nirokno study khai manya, teaching rok manya, aro thani chini durboloka phai. Bo phaimani bising phano tabuk chini Baba Goria sohai nangma bai second division se orono 32 jona wngkha, first division hoito narwk manya. 10 bosor pore wi si fail wngmano si second division narwkmani. Bo Baba Goria ni sohai tongo, Baba Goria ni obodan tongo, Baba Goria ni chubachu bai. Omo hai khe chini ha hodani mwkhang chwng samung tongo. Abo bwskango bwlai nirok je orono 144 jona admission wng phainai rok. Bwkha kaham bai khe Baba Goria ni nam no, mung no khulum sawi Baba Goria no srona khaiwi jate chini batch first division wngna twi bathroom rwjadi hwnwi Baba no sawi nirok kaham khe thani bwkha kwthar bai porelaijadi. Oboisoi Baba ni no obodan asirwad rwnai tei kwbang kok salaiya, dirgho somoi romwi nirok dhorjo sohokare achuk tongmani bai belai khe nirokno achuk tongmani dhonyobad ma rwo, karon hachal sampha phaibaimani okranti belai porishrom khaiwi phaibaimani bai. Karon nirok belai dhorjo romwi achuk tongmani nugwi belai khe ang kha kwchang ha. Tei tini tei kwbang oro salaiya. Tei tini bwswkno kok sawi ani kok thaya thani samano oro no mwthakjaka, tini ni sobha oro no mwthakjaka. Joy Baba. Tabuk ang puila no saklaijak, tak chwng mai ma chainai. Puila swkang aro guardian ma chagranai. Hingkhe bo bui ma chagranai chini oro satro satri dol no nini. Hingkhe satri rok no hostel o ma thangya kho, ayang mai chamani thangwi mai chamani ulo hostel o phainai. Hingkhe joto guardian borok puila no saklaijak, chwng joto mai khosa kholi ma thangbai hinwi. Boys hostel o ma thangnai koklai, kisa kwchalo wngnai. Je gari twi phaijak, bo chini chwrairokno masa karwi ma twlangnai. Hingkhe jara bono volunteer, chwlani volunteer jara chongjak, superintendent bono daitto mananai. O chair, tei oroni tripal, amorok tongmani, flex flex tongmani bono thik ma khainai. Hingkhe baksa aro hostel o thang hostel baro samung tang hostel. Hakhe hinai chini guardian rok jotono aro thangnani bagwi sabaio. Bikram de. Kok salai tongo.